Bon, ta asina ku nos tin un resultado di elekshon di dia diesinku. Te na e momentonan aki e resultado ta tres asiento Partido Demokrat, tres asiento UPB, dos asiento MPB i un asiento M 21. Ta esei ta e resultado ku tin te awor aki. Basá riba e resultado ei nos haña aserkamentu di Partido Demokrat ku ta e partido ku haña mas voto, pero nos sistema ta bai basá riba asiento di Eilandsraad. Ta esei ta dirigí i disidí kon un gobièrnu lo bai sinta pa nos komersá. Nos a akordá ku nos lo a komersá djamars dies or di mainta pa E kombersashon ei, òf pa tur kombersashon, partido a disidí ayera, p'esei a sali un komunikado, ku e personanan ku ta bai negoshá pa partido òf sinta kombersá kon ku bo ke yam'é, ta señor Luti Balentin ku ta presidente di partido, Tambe ta Karel Visser i mi persona. Anto tin pone komo e persona ku lo a bai apuntá keseinan pa nos ku lo ta Senia Cicilia. Nos a legumá esei, nos no ta laga e pida i sigui. Dikon? Pasobra den e wikènt aki e kombersashonnan ku lo tabata masha nèchi etsetera a kuminsá bira Ta ta politik anto ora nos a bisa ora e mihó seña keda afó laga nos hasi nos kos.